Saluton, amikoi. Hodiaŭ mi parolas pri miaj ĉefoj. Do, ĉi-jare mi volas lerni la tajan al B2 nivelo, la B2 nivelo. Kaj mi ankaŭ volas skribi elektronikan libron pri la lingvistiko. Por la lingvo lernantoj. Do mi volas skribi libron kaj mi volas atingi mi volas havi 12,000 abonantojn en mia alia YouTube kanalo Fingtam Languages.